hueputa, puta, hueputa, puta, hueputa, puta, hueputa. Muy buenas, aquí estamos nuevo para mi canal, seguidores del demonio, que estamos jugando Brawl Stars. Otra vez, estamos subiendo el pase. Realmente no he jugado hace varios días, así que tengo 200 misiones. Así que jueguen. Jugar Gale, no sé. No sé realmente. En dúo. ¿Qué tengo que hacer, güey? Derrotar a dos enemigos, violencia dúo. Ganar 6 partidas en otro juego, 6 partidas en esta. 6 partidas en atraco. Ay, yo creo que podría. A ver, no soy un dios, claramente, pero... Es que yo puedo hacer cosas y puedo hacer cosas. Me quiero hacer justito. XD. XD. Aquí jodiendo la partida, ya que bueno. Ese es muy XD. Como que, wey, no. Conche su madre. Igual está bastante fácil la partida, sinceramente. No es como que si nos pusiéramos aquí. Uy, qué difícil. Hace demasiado poco la ulti de Gale, pero sirve para alejarlo. Así que es como muy bien, premio doble. Puta, me mataron por las conchas madre. Bueno, no ando con muchas ganas de día. Solo me empecé a grabar porque no juego ese día y tenía ganas de jugar Brawl y tampoco subo un video hace días, así que bueno, grabo un video. Es como mucha pregunta. El game necesita que le bajen la recarga de ulti, está bastante roto. No tanto como los anteriores sacados, pero sí que le bajen un poco la recarga de ulti. Como bueno, vamos a ganar por nada. O sea, realmente no estuvimos peleando con la caja. Solo estuvimos jugando randommente. Igual ganamos, o sea, no es difícil. Rango 5. Perfecto. Evento doble ficha. También parece que necesito hacer 300 misiones por el evento doble ficha. Así es cuando. Es como perfecto. Sí, muy perfecto. Tu mamá barata. Es demasiado. La Jessie. Me hizo el rematado, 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 rematado. Sería bueno que la ulti de Gale no, bueno, empezara Paredes. Digo, perdón, no, o sea, me refiero, mi cerebro se confundió 100%. Me refiero a que la ulti de Gale
Empujar a torretas, ahí sí. Y mi cerebro como que explotó de un segundo a otro. Y además tengo retraso mental. Perfecto. Como what the fuck. Como tener retraso, men. Realmente estos son puros bots, pero soy horriblemente malo con Gali. Un simple hecho de que, bueno, tengo el 1. ¿Qué voy a hacer con un Brawler al 1? Como, no. Como, güey, de verdad, no. Eso es realmente. Entonces que es imposible que salgan fichas. Yo tengo que empezar a maxear Brawler, si no, centrarme en subirlo de nivel nomás. Para que salgan fichas de otro Brawler. Ya igual ganamos. Panísima. No hemos ganado por romper la caja, hicimos por hacer daño. ¿Y cuánto? 50%. Bueno, 44. Bueno, 68. Digo, 66, perdón. Mi cerebro culiao maricón me explotó de nuevo. Tu. De parísima, güey. Sáquese. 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 Uy, le ponemos molestosos. El que venga le hago un sáquese. Sáquese. Cenita no está haciendo nada. ¡Sáquese! Perfecto. Generamos vida. Perfecto. No, puta, pero estamos perdiendo el este. Por lo menos todavía tengo el sáquese. ¡Sáquese! Puta, la gente mal. Es peligroso. Especialmente que si estoy siempre a 1000 de vida o menos. Sáquese. Perfecto para mí. Solo campeo aquí y hago sáquese. Sáquese. 100% beneficioso. Sáquese. Está rotísimo, Gali. Bueno, no está roto, está buenísimo. Bueno, sí está roto, pero con la recarga ulti. La ulti está bien, lo básico está bien, pero la recarga ulti es demasiado rápida. Ya jugué con Gali, perfecto. Ya, 100 fichitas, a ver. Vamos, ¿a quién se la colocó a Gali, obviamente? Caja grande.
Y duplicador, perfecto. Doble ficha sirve caleta. Sí, un evento, doble ficha. Perfecto, nivel 4. Igual que Bea, Frank y Vivi. Necesito subirlo. Joder, hostia, de verdad. Es jodidísimo. Ya no importa. Ya nos quedan todavía bastantes fichas para jugar aquí. Tengo que jugar con el baúl. Voy a leer, perdón. Mejor Jackie Chan. Y seguir en el dragón. ¿Por qué? Porque sí. Coño. Lamentablemente que ahora no tengo el sacrificio. Por si me puedo cagar a piñas. Me cago en la puta. Bueno, que son dos lanzadores. Y estoy jugando... Son dos lanzadores y estoy jugando con un peso pesado. De verdad les tengo de error. A ver, hay que llegar arriba, joder, nos están destrozando. Voy a tener que jugar supervivencia, vaga. Para que esta weá no me destroce tanto. Hombre, por favor, dejen de joder. Joder. Me acuerdo cuando ya que estaba rota, ahora es un brawler nomás. Ni siquiera resalta, solo es un brawler. Al menos para mí no resalta, o sea, para mí es un brawler simple. No está mal, pero tampoco es la divina papaya. Entonces... Ya lo vemos. Ah, joder. Otro brawler que tengo que jugar. Vea. Me atraco. Perfecto. Realmente una mierda, pero... Para el atraco con Bea, por lo menos yo jugando al atraco con Bea, soy un asco. Pero siempre lo que hago pero Bea no tiene ni vida, güey, no, como que, bueno, sí puedo pegarle daño. Y lo malo es que, o sea, sería bueno que no solo sea los brawlers cuando tú hagas más daño de lo normal, sino sea todo. O sea, todo. Joder, no seas tan molestoso. Joder, perra. Vamos a pegarle 3 tiros. Y lo único que le hemos pegado a la caja de arriba. Como por favor hace algo a Gameplays. A la gama, ese weón ni siquiera leo. Yo solo dije Ari Gameplay porque quería decirlo. Buenardo.
Por favor, al gameplay. Seguro si pega daño. Digo, pega bien. Pega daño. Pega. Vamos a lograr. Le dije que mi cerebro explotó. ¡Ojo! ¡Ojo! Vamos a pegarle un poco más. ¡Ojo! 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 ¡Ganamos! ¡Sí! Todo por entrar cuidando. No. Épico. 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 Son horribles estos tipos, pero épico. Nada más que decir. Épico. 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 ¡Oh, esa es madre! Épico. En cuanto complete la misión esta, bueno, ahí dejo de grabar, así que no queda mucho realmente, así que espero que estén disfrutando el video, o que no, sé que es una tortura para ustedes, pero bueno, no tengo nada mejor que hacer. Listo, le veo un cargado. Así que no es la gran cosa, pero coño, no, pedazo imbécil. No, graciosito, Julio, graciosito. Oh, me mató. F. Oh, ayunta el chancho culiao, weón. No sé por qué ayer me puse a ver Jumanji. De verdad, sí, weón, me dan ganas de ver cosas demasiado random normalmente. Y ayer fue el turno de Jumanji. El otro día fue porque fue mi villano favorito. Y el otro día, que fue, weón. Fue Megamente. De verdad veo cosas demasiado raras. Bueno, no raras, pero demasiado random. Como que, ¿por qué vaya a ver eso? No, es como, no. Y es como, ¿por qué gasta la ulti ahí? Asco. Ask Corporation. Como asco. Literalmente es Ask Corporation. Conche su madre, jaja, sí, tan malo. Estoy demasiado aburrido, solo estoy jugando Brawl y grabo porque, bueno, visitas son visitas XD. Aunque solo sea 10 una semana. Lo bueno es que yo también ocupo la idea para atacar en caso siempre, porque en este mapa no sirve para nada. Además también ralentizo. Como, bueno, está bien. Porque yo no colocaba listo, puedo colocar listo yo, así que me salté unos segundos. Que son de panísima, realmente. 30 minutos. Eso pronostico, 30 minutos. De video, algo harto, sinceramente. Nada más creo que 2 partidas. Le pegué y le meto caja. Le pego y le meto caja. Este truco funciona. La cosa es pegarle a uno y meterle caja. Pegarle a uno. Puta. Le meto ulti. La cosa es meterle a uno y meterle caja. Meterle uno, meterle caja. Meterle uno, meterle caja. 25 minutos. Estoy pronosticando ahora mismo.
Porque esta partida va demasiado bien. No creo que sea ni siquiera real, creo que esto es un invento del capitalismo que la partida vaya tan bien. En vez del capitalismo. ¿Qué se wean? Coche su madre, ya ganamos. Bra. Eso fue muy bra. Sí, una partida más. Así que... No, ni siquiera... Creo que... Si gano la siguiente... Está bien. Si no la gano, también está bien. Pero ojalá la gane. Porque demasiado rancia. Mr. P. Perfecto. Bueno, culiao. Estoy grabando, lárgate a la mierda, después te doy. Mi hermano viene a wear. Cállate. ¿Qué weá estoy jugando, weón? Rata culiada. Ya, fuera. Después. Yo qué sé, yo qué sé, yo qué sé. ¿Cómo voy a saber eso yo? Es un juego. Seguramente está mal programado o algo así. No, vos no te salváis, cochón su culiao. Es hora del momento, llegó el momento. No, me destrozaron antes de lograr hacer que sea una vez mi técnica. Tengo que ser rápido para eliminar los mensajes que me llegan porque después me baja editar. Puta, después no enviar. Pausa un poco. Ya gente aquí volví, jajas. Me fui un momento y bueno. Cambié su creencia. Extraño, perturbador. Bueno, tengo que ganar una partida más, así que... A jugar. Gente. Visita Jarirata, Ospelar Literdota. De verdad están plagados de Sprouts y son un asco. Son horriblemente molestosos. No sabéis que tan molestos son los Sprouts. Y locales no tanto, pero igual son re molestosos. ¿Dónde estaba ahí, rata culiá? El que es Mahometano. La mano en el ano. La voy a ver. El que es Mahometano. La mano en el ano. Oh, hijo de hostia. ¿Qué? Ah, tiene... No, ¿cómo alguien puede tener esta weá 7? Ah, sí, lo que tiene las cuentas maxeadas. En un día tienen esta weá, cualquier Brawler 7. Que le sale el primer día y después pum. Tora. I am Barbie girl in the Barbie world. Like plastic is fantastic. You can brush my hair and dress me very well. Imagination, lady, your creation. Come on, Barbie, let's go party. I am Barbie girl. Yo cantando Barbie girl. XD. De verdad estoy demasiado aburrido y no sé. No me fumé nada, pero creo que algo tenía, no sé. De verdad ando demasiado raro. Bueno, siempre ando raro, así que no sé. Si ando normal es que ande raro, realmente. Ya, teletransporta mi viejo. No, perturbador.
Free. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Ay. Entonces me trae una ding ding dong. ¡Qué verga! Y el culiao le sigue pegando de ahí como que, por favor, eres horriblemente malo, igual me mataste. Es como, tu intento, por favor. Como tu intento, por favor. Tu intento, por favor. Tu mamá es puta y barata. Demasiado. No, mi pana Miguel. Este es Miguel. Mi pana Miguel. Meme muerto. Igual es bacán. Cualquier meme que llegue a los cimas si está muerto podría seguir. Pero es bastante la cima, no como el meme de los negritos que... de los que bailan ataúd. Que llegó arriba, pero no tanto. Como, este es Mike. Mi pana Mike. Y ganamos, perfecto. Ganamos, perfecto. Y bueno, hasta aquí acabamos el video. Nos vemos en el siguiente episodio, siguiendo los Brawl Pass. Pero primero vamos a abrir las recompensas. 20 gemillas, perfecto. Y la reacción de Gale, que es una mierda, pero está bien, perro. Ay, necesito que no me equivoco. Pum, chao. La normal. Enojada. Y la que me salió ahora, que es como pirateada. Creo que esta. Creo. No acuerdo cuál. Y bueno, nos vemos en el siguiente video. Adiós. Bye. Chao.